Dalam segmen bedah taktik pada kali ini, kita nak bedah taktik seorang coach antara coach yang terbaik juga, iaitu tak lain dan tak bukan the special one, Jose Mourinho. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So, dalam segmen bedah taktik pada kali ini, kita nak rungkaikan taktik apa yang digunakan oleh Jose Mourinho. Ramai yang mengatakan cara permainan Jose Mourinho ni adalah boring. Sampai ada sekali fan-fan Arsenal melabel permainan Jose Mourinho adalah boring. Tapi Mourinho balas balik, boring yang sebenar adalah 10 tahun tanpa trofi EPL. Pedih gila. Dan bagi aku, taktikal Jose Mourinho ni adalah semata-mata untuk menang saja dalam game. Sebab cara hang main, kalau hang main elok sekalipun, kalau hang kalah tak ada guna juga. So Jose Mourinho dia sedap benda tu, dia start mementingkan kemenangan. Sebab kalau hang nak tahu, sebelum-sebelum tu Jose Mourinho ni bukanlah seorang coach yang suka main pakai bas ni. Hang nak tahu tak siapa yang first kali gunakan perkataan pakai bas ni? Mourinho lah. Waktu tu Chelsea lawan Spurs 2004. Spurs mereka main parking bus, Chelsea cuba nak menang dalam game tu. Tapi lalah kali Chelsea under Jose Mourinho gagal untuk kalahkan Spurs disebabkan Spurs mereka main taktikal bertahan. So Mourinho kata mereka ni bawa bus tapi mereka ni letak depan gol mereka. Tok dia kata kat depan lalah kali dia ikut sendiri. Tapi tak kira lah tu taktik dah kan. Tapi parking bus pun dia ni telah catatkan rekod yang fenomenal tau. Sebab parking bus tu bukanlah satu-satunya cara dia main. Kalau parking bus tu cara dia main, takkanlah dia boleh bawa Real Madrid catatkan rekod gol terbanyak dalam La Liga dalam satu musim. Musim 2011-2012, Jose Mourinho telah mencatatkan rekod gol terbanyak dalam La Liga bersama Real Madrid dengan rekod 121 gol. Dan kalau kita nak contoh kejayaan dia daripada pasukan Porto, ke pasukan Chelsea, ke pasukan Real Madrid, Inter Milan, lepas tu sertai Chelsea, sertai Manchester United yang tengah teruk pun dapat menang treble juga walaupun kecil. Tapi dekat Spurs je, itulah Spurs tu memang tak boleh nak buat apa lah. Conte hak duk menang trofi banyak apa main kat Spurs jadi buntu juga. Tak lama member tu hilang rambut lah tu. Tapi kita nak tengok taktikal apa yang digunakan oleh Jose Mourinho ni sepanjang berada dekat klub-klub top dekat Eropah ni. So jom kita tengok persamaan taktikal asas Jose Mourinho yang digunakan dekat klub top-top Eropah. Seperti biasa, berbanding dengan semua klub, Jose Mourinho ni mestilah menerapkan taktikal yang berlainan bersesuaian dengan pemain dia ada. Tapi bila aku kaji balik setiap taktikal dia dekat klub-klub berbeza ni, ada beberapa persamaan yang kita boleh katakan menjadi asas dan juga tunjang dalam taktikal Jose Mourinho. So kalau hangpa nak tahu pada tu, jom kita teruskan. Dan kita tengok formation apa yang selalu digunakan oleh Jose Mourinho. Formation dia selalu gunakan adalah 4-3-3. Yang mana dia selalu guna dekat Porto, dekat Chelsea, dekat MU pun dia guna. Dekat Real je berbeza sikit, iaitu 4-2-3-1, tapi konsep dia sama je. Waktu tengah attack, dia still main 4-3-3 juga. Dan kita tengok apa kriteria pemain-pemain yang perlu ada dalam best 11 Jose Mourinho. Daripada goalkeeper dulu, goalkeeper mestilah world class. Tak bagus bola dekat kaki pun tak apa, janji penyelamatan hang mesti world class. Hang bukanlah goalkeeper cokian-cokian. Sebab hang tengok goalkeeper yang Jose Mourinho ada dekat klub-klub dia, semua world class. Daripada pasukan Porto, Victor Bayer. Dekat Chelsea waktu tu dia dapat rekod bolos paling sikit daripada Peter Cech. Dekat MU dia ada De Gea, dekat Real Madrid dia ada Iker Casillas. So senang kata goalkeeper Jose Mourinho ni kenalah world class. Traditional goalkeeper pun tak apa. Sebab kita boleh kata Jose Mourinho ni adalah antara coach yang old school jugalah, yang masih lagi belum menerapkan permainan ball playing goalkeeper. Dan kita tengok centre back dia. Walaupun goalkeeper tak perlu guna kaki, centre back dia penting. Centre back yang pertama mestilah centre back yang selesa menggunakan kaki. Contoh dekat Real Madrid ada Sergio Ramos. Sergio Ramos dekat Real Madrid adalah player yang selalu operate bola ke atas ataupun dia sendiri akan dribble naik ke atas. Dan itulah kemungkinannya dekat Manchester United. Jose Mourinho dulu nak sangat dapatkan Maguire daripada pasukan Leicester City. Sebab kita tahu kemampuan Maguire untuk bawa bola ke atas tu dia ada lah kemampuan dia. Tapi defending dia kurang sikit lah. Tengok main mana ni sebut Maguire, banyak lagi world class defender aku sebut Maguire juga. Dan centre back yang kedua mestilah centre back yang perongoh ya. Boleh kata centre back yang boleh bunuh pasukan lawan. Contoh dekat Chelsea dia ada John Terry. Dan dekat MU dia ada Eric Bailly. Dan kita tengok dekat bahagian fullback pula. Fullback Jose Mourinho antara right back ataupun left back, mestilah salah seorang bagus daripada segi attacking dan seorang lagi bagus daripada segi defensif. Contoh dekat Inter Milan dia ada Maicon yang selalu overlap naik ke atas, dan juga dia ada Javier Zanetti yang selalu stay back dekat bawah. Macam dekat Real Madrid dia ada Arbeloa yang selalu stay dekat bawah dan Marcelo yang selalu naik ke atas. Dan dekat defensive midfielder, selalunya Jose Mourinho ni tak selalu gunakan defensive midfielder yang perongoh. Adalah juga dia gunakan defensive midfielder yang kuat. Contoh macam Claudio Makelele dekat Chelsea dulu. Tapi boleh kata kebanyakan defensive midfielder yang dia pakai adalah deep playmaker. Contoh dekat Real Madrid Xabi Alonso, dekat Manchester United ada Nemanja Matic, dekat Inter Milan dia ada Esteban Cambiaso. Dan center midfielder yang pertama adalah bagi aku komponen sangat penting dalam taktikal Jose Mourinho, disebabkan center midfielder yang pertama ni adalah box to box midfielder yang akan menghubungkan antara pasukan defensif dan juga pasukan bertahan dan akan menjadi shadow untuk cover striker dekat depan.
Dan satu lagi center midfielder ataupun attacking midfielder adalah player yang boleh bawa role number 10 dalam pasukan Jose Mourinho. Contoh dekat Real Madrid dia ada Mesut Ozil, dekat Manchester United dia ada Paul Pogba, dekat Inter Milan dia ada Sneijder, dan dekat Chelsea dia pernah ada Cesc Fabregas. Dekat Spurs yang selalu turun jadi role number 10 adalah Harry Kane. Hak tu pelik sikit lah sebab Harry Kane ni ada kemampuan untuk umpan bola dengan sangat baik. Dan dekat right wing dan juga left wing, kemampuan player yang diinginkan oleh Jose Mourinho adalah lincah dan juga boleh buat umpanan bola ke dalam kotak penalti. Tapi antara right wing ataupun left wing, salah seorang daripada mereka akan diberikan kebebasan disebabkan selalunya player right wing ataupun left wing adalah player yang paling penting dalam pasukan Jose Mourinho. Contoh dekat Inter Milan, walaupun Samuel Eto'o main sebagai striker tengah, tapi dia ni selalu bergerak ke wing kiri dan juga diberikan kebebasan untuk masuk ke tengah ataupun bergerak ke kiri. Dan dekat Real Madrid, Jose Mourinho ada Cristiano Ronaldo, dan dekat Chelsea dia ada Eden Hazard. Dan striker tengah adalah antara komponen yang paling penting dalam taktikal Jose Mourinho. Striker dia mestilah prolific, mestilah tajam, mesti bagus daripada segi hold up play. Contoh kalau tengok striker yang Jose Mourinho pakai, selalunya semua besar-besar lah. Dekat Roma lah ni pun dia pakai Tammy Abraham. Macam dekat MU dia pernah pakai Zlatan Ibrahimovic, dekat Real Madrid pakai Benzema ataupun Higuain, dekat Chelsea pakai Drogba, kali kedua dia main Chelsea pun pakai Diego Costa. So sekali kita nak tengok apa kepentingannya pakai striker besar yang boleh hold up play tu. So kita masuk daripada segi attacking. Persamaan attacking Jose Mourinho dalam semua kelab yang dia latih adalah mereka ni selalu main direct football, yang mana mereka ni akan bermula daripada goalkeeper dengan 3 cara. Yang pertama, goalkeeper akan terus direct shoot ke atas. Yang kedua adalah goalkeeper akan passing kepada defender yang boleh naikkan bola ke atas, ataupun defender yang satu lagi untuk buat long ball ke atas. Yang ketiga, kalau mereka berhadapan dengan pasukan yang boleh dikatakan lemah, so mereka ni akan bermain daripada bawah dan mereka akan channel bola ke kanan dan juga ke kiri. Tapi selalunya mereka akan bermain dengan cara pertama dan juga cara kedua. Dan fullback yang Jose Mourinho ni gunakan selalunya ada balance. Salah seorang akan naik ke atas dan salah seorang turun ke bawah. Selalunya dekat bahagian player yang special tu, macam aku kata tadi kan, ada dekat right wing ataupun left wing, salah seorang akan diberikan kebebasan, betul tak? So dekat belah player yang diberikan kebebasan tu, player fullback tu lah yang akan diberikan peluang untuk overlap. Contoh dekat Real Madrid yang dapat nampak lah, belah kiri ada Cristiano Ronaldo. So si A ni selalu diberikan kebebasan untuk masuk ke tengah. So Marcelo akan ambil peluang ni untuk naik ke atas dan Arbeloa akan turun ke bawah. Sebab Di Maria dah boleh buat raja dia seorang-seorang dekat situ. So Arbeloa just tunggu dekat bawah untuk membentuk 3 centre back ataupun membentuk 4 centre back bersama dengan Xabi Alonso. Macam dekat Chelsea yang patutlah dia ada Ashley Cole yang memang raja naik ke atas, antara fullback yang terbaik yang Jose Mourinho pernah ada. Dia pun letakkan Ashley Cole dalam best 11 yang dia pernah latih. Dan macam aku kata tadi, defensive midfielder pasukan Chelsea ni bukanlah selalunya defensive midfielder yang selalu akan tackle orang. Defensive midfielder yang Jose Mourinho ada ni selalu akan operate bola ke atas. Contoh dekat Real Madrid dia ada Xabi Alonso, tapi dekat Chelsea dia ada player yang keras jugalah kita boleh kata, macam Michael Essien dan juga Claudio Makelele. Dekat Spurs dia ada Højbjerg. Itulah aku saya sebut Spurs lah. Dan juga center midfielder yang selalu digunakan oleh Jose Mourinho ni adalah player yang akan menghubungkan antara attacking dan juga defense. Di mana player ni tak selalu dapat bola, tapi dia selalu buat larian-larian penting untuk mengelirukan pihak lawan. Maksudnya dia ni selalu buat larian off the ball lah. Contoh yang nak senang ceritakan adalah Sami Khedira lah dekat Real Madrid. Dan apa aja satu lagi center midfielder, yang tu dia ni memang tunggu ke atas aja. Bila mereka dapat peluang untuk menyerang, dia ni lah akan orchestrate bola ke kiri ataupun ke kanan. Di mana playmaker ni akan diberikan kebebasan untuk bagi free roll dekat atas. Dan macam aku kata tadi, pentingnya Jose Mourinho ada seorang striker yang besar. Disebabkan kan aku kata tadi dia pemain direct football, so goalkeeper akan clear. Goalkeeper clear tu bukan clear bodoh lah, tapi mereka akan target striker pasukan mereka untuk dapatkan bola tu. Contoh macam Drogba, contoh macam Tammy Abraham. Bila dapat bola, mereka akan cuba hold ataupun akan cuba passing ke kanan ataupun ke kiri. Dan kalau dia tak ada space untuk passing, dia akan passing dekat playmaker tadi tu untuk operate bola ke atas. So itulah pentingnya ada hold up striker macam tu. Dan daripada segi defensif, pasukan Jose Mourinho ni akan selalu buat counter press yang cepat bila mereka ni kehilangan bola. Tapi kalau mereka ni total kehilangan bola, mereka ni terpaksa turun ke bawah untuk membentuk formation ultra defensif, di mana selalunya akan ada 2 atau 3 orang je player kat atas yang ready untuk menyerang. Tapi selalunya most player akan turun ke bawah, membentuk struktur bertahan yang sangat-sangat kukuh. So membuatkan pasukan lawan susah gila nak skor. Tapi mereka bukan just bertahan tunggu je, akan ada player-player yang cuba untuk merampas bola untuk buat counter attack. Di mana dalam counter attack ni lah, peranan striker dan juga attacking midfielder memainkan peranan yang cukup besar. Sebab mereka ni lah akan selalu hold up bola ataupun senang kata melengah-lengahkan masa untuk memberikan masa yang cukup untuk winger pasukan Jose Mourinho ni naik ke atas. Dan tu adalah persamaan taktikal Jose Mourinho dia bersama kelab-kelab yang dia pernah latih. Sebab kalau kita nak tengok taktikal secara detail Jose Mourinho ni bersama kelab, memang banyaklah nak cerita.
Sebab Dani dah latih banyak kelab dah. Dan Dani pun umur dia dah 60 tahun dah. Walaupun permainan Jose Mourinho ni adalah permainan yang kita boleh kata bosan, tapi memang terbukti counter attack Jose Mourinho ni memang bagus. Dan dia ni memang spesialis lah untuk memenangi trofi dalam satu kelab tu. Dia memenangi trofi dekat semua kelab yang dia latih kecuali pasukan Spurs. Spurs tu tak boleh nak buat apa lah. Tu memang dah default setting dah. Buat macam mana pun lah kali tak menang trofi juga. So itulah video kali ni. Minta maaf lah kalau ada apa-apa kekurangan. Dan kalau hampa nak tambah apa-apa taktikal Jose Mourinho, hampa boleh tulis kat komen, okey? Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.